Avec Ferdinand Hodler, l'exercice va être assez singulier, dans la mesure où ce sont ces tableaux les plus chargés de symboles que je trouve le moins symboliste, au sens premier du terme, c'est-à-dire celui où l'entendaient les initiateurs du mouvement, le lyrisme et le rêve, à l'assaut du réalisme et du naturalisme. C'est infiniment paradoxal. Plus Hodler tente d'imposer son idéal panthéiste et plus il s'en éloigne, plus sa peinture proclame son ralliement au symbolisme et moins elle nous fait rêver. Au bout du compte, c'est dans ces paysages au lyrisme tout simple, proche à mon sens des premiers romans de Giono, que Ferdinand Hodler s'impose comme un peintre symboliste majeur. Car pour ce qui est de ces grandes machines, la nuit ou le jour, qui ont pourtant fait sa gloire et lui valent aujourd'hui de bénéficier de l'aura réservée aux artistes qui ont marqué leur temps, Hodler frise l'emphase et flirte avec le ridicule quand il ne s'y vautre pas pesamment. Regardez La Nuit, qui marque sa conversion au symbolisme et qu'il considérait comme son œuvre majeure. Voyez cet homme qui jette un regard épouvanté à la mort agenouillée entre ses cuisses. La parabole est digne du grand Guignol. Le principe de composition adopté dans La Nuit, qui repose sur la répétition très graphique de formes proches voire identiques, sera reconduit dans d'autres toiles peut-être plus convaincantes après que le peintre lui-même l'ait baptisé un peu pompeusement parallélisme. Ainsi les Déçus, vêtus de noir, qu'il exposa au premier salon de la Rose-Croix, et les Las de Vivre, vêtus de blanc, qu'il présenta au salon du Champ de Mars. J'aspire, écrivit Hodler, à une unité parfaite, je veux montrer la similitude entre les êtres humains alors que le monde est pénétré de leurs différences. Dit comme ça semble limpide, mais je m'interroge sur les moyens employés. Ces visions métaphysiques assez personnelles, où cohabitent l'amour, la mort, la conscience et le sommeil, ont-elles vraiment bénéficié de ce principe de représentation axiale, symétrique et systématique, plutôt sclérosant? Il est possible, au bout du compte, que la succession de ces figures hiératiques sur une ligne et dans un espace donné ait favorisé une meilleure compréhension par le spectateur des sentiments ici symbolisés. Pour autant, d'autres toiles encore, moins spectaculaires et surtout moins connues, prouvent que Ferdinand Hodler aurait pu faire l'économie de ce procédé. Voyez le très étonnant Communion avec l'infini, où le peintre s'essaie à l'apparition d'un nu féminin dans la nature, accédant ainsi au statut d'hymne panthéiste. Tentative dont il confirmera par la suite le bien fondé, utilisant plutôt adroitement son potentiel pour remplacer le réalisme par l'illusion de celui-ci, anticipant les recherches de Magritte en ce domaine. Hodler fut aussi un portraitiste habile, il suffit pour s'en convaincre d'admirer les portraits et les allégories qu'il peignit de celle qui fut sa muse puis son épouse, Berthe Jacques, représentée ici dans une posture non conventionnelle, à la hauteur de l'amour qu'il lui portait, ainsi que ses très nombreux et toujours intéressants autoportraits, dans lesquels on peut suivre son évolution tant physique que technique. Mais je ne me lasserai jamais des paysages de Hodler, au charme indéfinissable, tout à la fois puissants et délicats, ceux-ci quelle que soit l'époque où ils furent peints, y compris bien avant qu'ils ne se rallient au symbolisme. Sans ces grandes machines, il n'aurait jamais accédé à la notoriété qui fut la sienne, mais c'est dans ces paysages que j'identifie le mieux son idéal panthéiste. Le constat est de fait mitigé. Malgré les distances prises, jamais Ferdinand Hodler n'abandonna tout à fait le parallélisme, mais il redevint sur la fin le peintre sensible qu'il n'aurait jamais dû cesser d'être, cet artiste singulier capable, dans un seul petit paysage brossé avec vigueur, de synthétiser tout à la fois la désespérante fragilité de l'homme et l'immuabilité de la nature, faisant de chaque arbre, chaque étendue d'eau ou chaque massif montagneux représenté un symbole d'éternité.